Ay, sir, pla, amping sa imong pagbiyahe. Mamiss ka na mo diri. Juan. Adiyo, amping. Ay, sir, pla, amping sa mga pagbiyahe, sir. And thank you sa tanan, sir. God bless. Pag-amping sa imong pagbiyahe, pag-ulit mo. Thank you. Hi, Sir Pla. Take care sa imong pag-uli sa Bukidnon. Hi Sir Pla, amping sa imong biyahe o sa imong pag-uli. Mamiss ka na mo dire Davita. Hi Sir Pla, amping sa imong biyahe o salamat sa pagserbisyo nimo diri sa Mantasilan. Thank you. Sir Pla, goodbye. Amping ka permit sa imong biyahe unta tagaan pa taas nga kinabuyog piskay na panglawas sa Ginoo. More kay suka. Hi, sir, pla, amping sa imong pag-uli. Unta, makabalik pa kadari. Mamiss ka na mo. Hi, sir, pla, amping sa pag-uli. Thank you. Balik-balik na po, Andre. Amping sa pag-uli, balik-balik na tadiri po. Amping. Sir, bing gabi. Amping guys sa biyahe, sir, pla. Tawag balik-balik na diri. Salamat.